Ийэтиттэн туос иһити тигэргэ уһуйуллубут Таатта улууһун Дьүлэй нэһилиэгин олохтооҕо, норуот уусуран оҥоһугун маастара Валерия Потапова Чөркөөххө баҕалаах дьону ыаҕыйа тигэргэ үөрэттэ. Маастар-кылаас кыттыылаахтара бастакы күн иһит тигэр ситиини хаттылар, иккис күн туостарын хастаатылар, иигэ туттуллар талахтарын быһан иэхтилэр. Оттон үһүс күннэригэр сарсыардаттан иһит тигиитэ саҕаланна. Эрдэ хаһан да туос иһити тигэн көрбөтөх дьоҥҥо Валерия Николаевна сиһилии быһааран, көрдөрөн истэ. Бу үһүс күннээх мастер-класспыт түмүгүнэн ыаҕай бэлэм это бу бэйэбит илиибитин оҥорбут ыаҕайабытын тутан барыахтаахпыт дьиэбитигэр. Онон дьэ бу дьоннорбутугар адьас улахан махталбытын тиэрдэбит. Бу биһиги баҕалаах дьоннору бу уруккуттан маннык туоска сыстыбыт киһи, туос иһит тикпит киһи диэн бу баҕалаах дьоннор кэлэммит бу бүгүн үөрэх ылаларбыт, олорорбут наһаа үчүгэй. Валерия Николаевна ийэтиттэн үөрэммит төрүт ньыманан тигэргэ үөрэттэ. Ол эбэтэр бүргэһинэн туттубакка, барыта иннэнэн тигии буолла. Үлэ киэһэ хойукка диэри барда. Сөптөөх иннэ суоҕа үлэни бытаарта да, сиппит үлэлэр таҕыстылар. Сорохтор дьиэлэригэр ситэрэ илтилэр. Мин былаана ыаҕайаны бастакыбын тиктим, онно астынным, сөбүлээтим. Сүрдээх уустук эбит. Бу саамай уустуга диэн түгэҕин тигиитигэр эбит. Кытаанах буолар эбит. Онно хас да хос. Ыаҕайа бэйэтэ улаана икки хос ыаҕайа. Онно Ото өссө тигиэн диэн аатын да? Өссө тигэбин. Хаамай үөрэрим диэн олох өбүгэлэрбит тиистэрин умнубат курдук кинилэр иннинэн тиктилэр. Хаамай үөрэрим ити. Уонна кыайа туттулар дии саныыбын бу эдэр маамалар, ийэлэр. Ону инникитин тигиэхтэрэ дии саныыбын. Өр кэмҥэ иитиэхтии сылдьыбыт ыаҕыйа тигэр баҕа санаалара туолан, маастар-кылаас кыттыылаахтара сүргэлэрэ көтөҕүлүннэ. Парасковья Татаринова, Таатта.